Hello, aro sob manu ke swagat kuri ase Nagaland TV News Now te. Ami Imlison la Imchen, itia headlines janai dibo. Noklak Police pra ECS aro Women Helpline logot mili kena menstrual hygiene awareness manishe. Jua kali 5 June ke Dimapur Police pra giriftar kurishe. Itu manu khan to 3 sal ekta bacha ke kidnap kura laga opor te giriftar kurishe. Nagaland Medicine Dealers Association pra janaishe, Dimapur te sob pharmacy aro dawai laga establishment September 16 din te sob bon kuri kena thakibo koi kena. Union Minister of Road Transport and Highways pra Pradesh Sorkar ke check post khan state borders te thakia hatabole janaishe. Aro itia details janai dibo. Nagaland Medicine Dealers Association pra janaishe, Dimapur te sob pharmacy aro dawai laga establishments September 16 din te sob bon kuri kena thakibo koi kena. Dimapur Chamber of Commerce and Industry, DCCI pra total shutdown September 16 te thakibole opor NMDA pra support kurishe. Total shutdown mania laga karan to state government aro alag group pra illegal taxation bishi mangi thaka karne mana ase. NMDA pra kotha te add kurishe ki government pra eku action loi nai koile tai khan pra nijor action loi lobo koishe. Aro Dimapur ekla nohoi kena alag jaga te bi sob bon kuribo koi kena janai ase. Union Ministry of Road Transport and Highways pra Pradesh Sorkar ke check post khan state borders te thakia hatabole janaishe. Sources hisab te minister pra state government ke chithi likhia to July 2017 te GST ulai dia piche to state borders te uthai check post nathakile bi hoi jabo. Minister pra koa to 93% gari khan pra to tax dia to FASTag cholai kena te hoile bi 7% gari chola khan to itia bi FASTag nocholai koi kena police khan ke inquiry kuribole koishe. Desh te tag to compulsory kuribo aro fee payment to electronically hobo. Itu opor government pra purana gari khan ke free FASTag dibo koi kena janai dishe. Jua kali Dimapur pra 5 June ke Dimapur Police pra giriftar kurishe. Itu manu khan to 3 sal ekta bacha ke kidnap kura laga opor te giriftar kurishe. Galatkar khan pra bacha ke duri kena poisa mangishe. Hoile bi itia to bacha ke bachai loishe aro suraksha hath te ase koi kena jani paishe. Kidnapping case to East Police Station Dimapur te lagai di kena ase. Noklak Police pra Eulithoros Christian Society, ECS, aro Women Helpline logot mili kena menstrual hygienic awareness aro sanitary pad school te pura maiki khan, police, church, family line, farms aro market shed te boa maiki khan nimite awareness program September 11 aro 12 Noklak town te manishe koi kena janai dishe. Dimapur Chamber of Commerce and Industry, DCCI pra September 16 din pura Dimapur sheher te business ghor khan bon kuribole janai dishe. Nagaland sorkar pra kishim kishim NPGs aro sorkar agencies pra taxation bishi loa nimite. Itu mati kena thaka September 16 laga bandh opor Nagaland TV pra jua kali dawai bikri kura dukan khan ke huda hudi kuribole jaise. Pharmacist khan janaise, tai khan itia tak dukan bon rakhibole eku khobor pa nai, aro Pharmacy Association laga khota hisab te hi kuribo. Ami khan Aram Achumi laga report huni sabo. Hello viewers, September 16 te business establishment khan kiman ase, etu Dimapur te, etu sob bon kuribo kone DCCI pra khobor di dishe aro etu press release bi di dishe. Etu la opor te moikhan kotha kobole aji ula tu pharmacy khan la opor te ja ase. Kile mane tahan pandemic thake time te aru ki ki bon hoise koile bi pharmacy khan tu khula thake. To etu karne moikhan aji yate pharmacy uncle ekjon ahina ase. To uncle, apna naam ki ase? G Das Gupta. Acha, apni etu kiman jana ase, etu date 16 te bon kuribo kowa tu moi age te koi dia nishina. Hoi, hoi, hoi. Etu pharmacy tu kichai bon nokore, ki ki hoile bi to. Nagaland Post te aji ami dekhise, eneka DCC pura establish, all business establish, sob remain close. Aji paise etu khobor. Hoile bi pharmacy te eneka to ami khan to dekha nai, ketiaba bon, all over India te sob khula thake pharmacy. Etu to life saving drug ase. Aru etia pandemic choli ase. Etu karne etu to ki koribo, etu apni khan jane. To apni khan bi chadok to ku order ahia eneka apni khan ke pharmacy ani bon kuribo eneka khan to paise na pa nai? Na, etu to ami eko khobor poa nai. Khali paper te paise moi, baki khan eneka order aha nai. Etu DCCI pra bon kura tu, etu la khobor apni ku jane ase na nai? Na, ami khan to actually social media pora khobor paise na. Hoile bi mane movement bon ase na ase to thik na jane. Pharmacy laga to eku order pa nai. Ami khan to hoile Medical Dealer Association pora mane take notice de na, pharmacy bon koribi, eneka koribi, bon lagibole ami khan support koribo lage eneka. Hoile bi ami khan ita bi information eku pa nai. Bon thakisile ami to bon koriboi lagibo, etui ase. Aji tu newspaper tu aji la tu sa nai na. Hoile bi kali so social media te ni paise bon hoi na na. To ami khan pharmacy la tu eku bon, enia tu eku huna nai. Hoile bon thakise bole tu eni bon koribo. Aro any information paise bole eni bon kori dibo na. Aro matlab ki kobo? To apna bhabna ki ase? Kile mane pandemic time te bi pharmacy tu kichai bon koribo dia nai. Khula thakise. To this time la bi olop etu case tu, etu tahan bon kura tu olop strict pa kura ase. Apni khan pharmacy khan bi ahibo paribo na naparibo, etu bon kura te apni thakibo na nathakibo, etu ki bhabna? Ha, thakibo. Ami khan any medicine association ase na, tai khan tu any bon koribo koile tu any bon kori dibo, eku nohoi etu tu. Ami khan yate pharmacist khan kotha koi loa piche te, tahan o janibo paise, tahan bi najane, tahan bon hobo na nohobo. Hoile bi order tu paise koile etu medical tahan la pharmacist la association pra order tu ahise koile tahan bi bon kuribo kene ami khan ke janai dise. Etu khobor loina apni khan ke janai di ase. Moi Aram Achumi with camera person Zuchan for NLTV. Juakali Assam Rifles pra medical check-up camp aro COVID-19 awareness drive, child care orphanage, bacha khan nimite aro Notun Jalukie Town, Peren District karne manaise. Assam Rifles khan pra same same te eneka program manai thake koi kena janai di ase. Myanmar Nagas khan opor military pra hamla kuri kena bishi manu laga jan jaise aro ghor saman bishi biya hoise koi kena janaise. Myanmar military khan janta laga basic human aro fundamental rights khan chini kena loise aro democratic government ke girai di kena Myanmar Naga khan laga ghor bomb pra butai dise, video te dikhi paise. Itya military under te janta khan bishi dukh samna kuri ase koi kena janai dise. Nagaland Foothill Road Coordination Committee, NFHRCC pra Pradesh Sorkar ke Foothill rasta opor te andolon to temporarily suspend kuri dise. Pradesh Sorkar pra mang kura ke mana opor NFHRCC pra andolon September 13 pra shuru kurise. PWD, R&B office Dimapur division aro sorkari gari khan bera sob ban kuri dise. Assistant General Secretary Chenitang Hamsoi pra koise, sorkar pra itu Foothill rasta banabole kadam utha karan andolon to ek bar karne suspend kuri dise koi kena. Aro Pradesh Sorkar itu kotha opor te dhyan di ase koi kena bi janaise. Administrative approval te 20 crore dibo koi kena janaise. Itu rasta to joldi kam shuru kuribole aro 10 crore to Doyang Bridge khotom kuribole dibo koi kena jani paise. Rising People's Party pra state government ke hotai center ke poisa namangibi koi kena GST poisa pai thaka to Foothill Road Project nimite chulai lobi koi kena janaise. Doyang Bridge aro alag kam banabole karne 20 crore pai thaka laga opor te mon khushi janaise. Hoilebi government ke koise Pradesh te kam kuribole karne funds nai koi kena kam bon nakuribi koise. Kintu 2017 pra GST mana shuru hoise aro GST para Pradesh laga revenue to bishi uthise koise. NFHRCC government ke Foothill Road Project opor te ultimatum dia to bhal kam kurise, kintu government pra itu laga project te kam nakuri kena bishi deri bhui thakise. RPP pra janai dia crowd funding campaign to jai thakibo aro itu pra poisa jama kura appropriate authorities khan ke dibo koise. September 11 tak rupees 1,37,196 jama kuri loise koi kena janaise. Dimapur District Citizens Forum, DDCF pra Saturday laga emergency meeting te faisla loise. Dimapur Deputy Commissioners to itya tak jaga pra nahatai kena notun complex Chumukedima te bodli nakuribi koi kena janai dise. Meeting loa samay te forum pra reaffirm kurise 2014 August 25 aro 2015 June 5 Nagaland government ke poila laga memorandum dia to itya Deputy Commissioner's Office notun complex te bodli nakuribo nimite. Aro tai khan pra janai dise, office to Chumukedima te bodli kurile Dimapur citizen to chup naboibo. Itu homoi te DDCF pra state government ke tai khan laga binti huni dibi koise. Aro notun Additional Deputy Commissioner DC complex te thakibo thaka to ekta nishan ase, district te development aro growth manu khan bitor te anibo thaka to koi kena jani paise. Pradesh laga first Futsal Championship Nagaland Football Association aro Dimapur District Football Association mili kena Saturday din te Dimapur District Sports Complex pra manise. Special guest Geoffrey Yaden, Dimapur District Football Association, DTFA pra ek hapta te khilibole laga jaga joldi aro bhal pra banai kena itu championship te chula karne mon khushi kotha koise. DDSC Stadium 20 sal age te grazing kuri laga jaga thakise koise. Hoilebi kunba manu khan karne itu jaga to aji stadium ekta hoise. Tai pra players khan ke koise, Naga manu to football te bishi bhal ase. Ekta example to Doctor T Ao thakise, aro 70s te Nagaland Police football team India laga top team thakise koise. NFA President Nebo Sekhose pra janai dia to itu tournament All India Football Federation, AIFF laga approval pra mani ase, aro yate pra jitia team jai kena Pradesh laga naam para National Futsal Championship te hesa kuribo koise. Rural Development to People's Plan Campaign Activities laga hesa thaka nimite ek din laga orientation training Line Department, Nodal Officers, Gram Panchayat Development Plan karne September 10, 2021 Conference Hall te rakhise. K Nebo Sekhose, Joint Director, RD Department aro State Nodal Officer pra itu meeting loise aro jua sal laga activities highlight kurise. Aro koise itu sal laga plan to keneka hoile bhal kuri kena jabo. Sob activities khan Gram Samvad app te thalibi koise aro sob jaga pra members khan ke shamil thakibi koise campaign to successfully banabole nimite. Sekhose pra district level nodal officers khan ke nominate kuribi koise, facilitators aro frontline workers khan ke. Panchayat award jitia nishina alag sal te, itu sal te bi eneka mehnat kuri kena hasil kuribi koise. Itu meeting to nodal officers, environment, forensic and climate change, NRE, school education, water resource, fishery and AR, E and C, PHED, AH and veterinary, agriculture, employment, art and culture and social welfare department. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal aru bi Aam Aadmi Party laga National Convener chunishe party laga National Executive Meeting jua kali thakate. National Council AAP pra 34 notun Executive Body member chunishe Kejriwal milai kena. Itu 34 members khan party laga National Convener chuna kuribole takat ase. Arvind Kejriwal to National Convener thakibo Aam Aadmi Party laga aha 5 sal karone. Party leaders Pankaj Gupta aro ND Gupta bi secretary aro party treasurer laga zimidari dishe. Emma Raducanu US Open jiti kena Britain te khushi manishe Queen Elizabeth pra loi kena. 18-year-old Emma Raducanu 19-year-old Canadian Leylah Fernandez ke harai kena itihas banaishe. Britain laga first women Grand Slam singles championship jiti bole Virginia Wade pra 1977 te Wimbledon jitia piche te. Raducanu to sabse youngest US Open champion ase, Williams pra 1999 te jitia piche te. Williams piche te tai to first US Open Women's Champion ase, set ekta bi drop nakuri kena. Queen pra badai janaishe Raducanu ke tai laga jeet opor aro koishe iman komti sal te iman dangor jeet to takat aro mon di kena kam kura laga sabut ase. Ajikali Nagaland te maiki khan nimite 33% reservation opor bishi khota jai ase. State sorkar pra bi itu opor te bhabna kuri ase. Kintu itia tak bi kam te dikhai dia nai. Aji jokali Nagaland TV pra social activist and first women chairperson Churches Colony Dimapur Kuholi Chishi ke log kuri kena maiki khan nimite 33% reservation opor huda hudi kurishe. Chishi koishe Nagaland te statehood pai kena itia tak ekta maiki pra bi election te jiti kena jaga hasil kuribole moka dia nai. Tai koishe maiki khan kunba jaga te mota pra bi bhal ke kam kuri ase. Aru itia samay hoishe maiki khan bi moka dibole. Ami khan laga reporter Aram Achumi laga report huni sabo. The support of each. First of all, they should be inviting common people like us to participate, but there was no invitation as such. Without the participation of the women, there will be no justice in the society, there will be no growth, you know. So we need equal participation, and for that we need the support of each and every one, at least for the women to set foot, you know, give us the step to set foot. When did we have our statehood? 61 or something. Till date, there is no participation from the women, no, from the side of our gender. And if you see the corruption level, how it's going, everything is still men, they are running, and you can see the show. So it is time to give chance for women also to step into politics. They are in every field, be it education, be it anything, women, they are equally, or if not in some areas, much better. Look at the results. Women, maiki khan iman top marishe do na. So there is no difference now when it comes to education, when it comes to work sector, anywhere we are doing equally, if not, we are doing better in some areas. So that should be seen, no, as an achievement for women also, coming out of the house and doing something that has not been done before, like our ancestors' times, that is different. But now things are changing, it has changed, and we need to move on according to how people are moving. Union Health Ministry aro Indian Council of Medical Research, ICMR pra milai kena notun guidelines hisab COVID bimar pra muri ja manu nimite official document issue kuribo koi kena janai dishe. Sorkar pra Supreme Court ke itu guidelines di kena thakate RT-PCR, molecular test, rapid antigen test, hospital nahoile bi alag inpatient facility khan pra dura khan ke hi COVID case ase koi kena manibo. Aro itu khan nimite compensation bi mangise. mangishe. Sorkar pra guidelines banai kena thaka te koishe, COVID test kuri kena 30 din homoi te mot hui ja, nohoile bi ki din te COVID ase koi kena dure, aro hospital nohoile bi inpatient facility te mot hui ja khan sob to itu guideline opor provision bhal pra samjhai ase koi kena janaishe. Bimar manu hospital nohoile bi ghor te muri ja aro mot ki karan pra huishe, itu laga medical certificate to Registration of Birth and Death Act 1969 under section 10 hisab COVID mot ase manibo koi kena janaishe. COVID pra mot hui ja ghor manu ke bhabi kena court pra sorkar ke September 3 hearing te official documents issue kuribole thaka opor sadharan guidelines banabole janaishe. Desh te 28,591 notun COVID-19 cases dhurishe. Itu to 14.3% pra komti wala ase koi kena jani paishe. Desh te COVID cases 3 crore 32 lakh 36,921 te khara kuri ase. 24 ghanta bhitor te 6,595 komti huishe. Itu pra 3,84,921 banaishe. Desh te 338 manu laga mot hua piche te 4,42,655 te uthishe. 24 ghanta bhitor te hi 34,848 bimar manu bhal huishe. Itu pra desh te 3 crore 24 lakh 9,345 te khara kuri ase. Desh laga recovery rate 97.51% te khara kuri ase koi kena janai di ase. Dear viewers, news now yate samapt kuri di ase. Hoilebi notun updates nimite sai thakibi Nagaland TV.